Konsellu Ministru hasai ona rezolusaun ida hodi hadi'a administrasaun públika, liuliu haree ba setór saúde no edukasaun. Kestaun ne'e hato'o husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ba jornalista, bainhira remata hala'o enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e. Primeiru-Ministru hateten, presiza hadi'a sistema, tanba profesores sira la'ós uitoan. Tanba ne'e, Komisaun Funsaun Públika haree hamutuk ona ho Ministériu Edukasaun sé mak kleur liu hanorin. Foin daudaun ne'e, Komisaun Funsaun Públika servisu maka'as duni, servisu halo louva tebes. Tanba ita tenke harii ona sistema. Dala ruma ita dehan, "Osan la selu, la." Mas ita harii tiha sistema, hadi'a tiha sistema, sé mak bá karik atu hanorin, sé mak bá karik atu trata moras, hatene ona katak nia iha ona sistema nia laran. Lae arbiru de'it, ne'e maka Komisaun Funsaun Públika servisu kapás tebes. I hasai ona rezolusaun ida atu nu'udar ho karáter tranzitóriu, tanba ita hakarak hadi'a, derrepente de'it ita hadi'a buat hotu-hotu ne'e, ita halo milagre. Ita hadi'a ne'e tanba buat ki'ik oan ida ne'e, mas, oi, profesores la'ós uitoan de'it, la'ós 10, la'ós 20. Ne'ebé, Komisaun Funsaun Públika haree hotu ona, hamutuk ho Ministériu Edukasaun haree hotu ona. Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares kona-ba rejime exepsionál ba promosaun bazeia ba antiguidade ba pesoál integradu iha karreira dosente. Emerenciana Pinto, STL News.